jalan ni. Angan kau ah. Ini ku rekam ni. Hah? Dari Batang. Ngoleng tu. Ya, dia duluan. Terus kita ke mana nih? Ke trek ini ya? Atau keluar? Ah, betul, betul, betul. Apa sih? Minggir, oi.